Okay guys, pagi tu ngiga buah maram guys. Ngiga buah maram ba seberai kebun. Tu pun maram agan tu guys. Nak mu bisi buah kena. Uh, repak, repak, repak. Ba dalam tai ketok cuak-cuak ga giga dah. Ba pun maram nya deh. Cuak-cuak enggau sandak. Haa. Ada sungai. Okey. Tu madam maram. Haa dalam tu cuk ba pun nya. Haa enti bisi bebunyi. Tu nadai tu. Perugu tu nadai maram. Haa nadai bisi maram. Hmm, tai betul ya kak guys. Ha. Nyin ka bisi lah dalam nyin. Gaya gaya ya aku aku. Okey, ninggal kaget lah. Ah. Berat agak. Hmm. Okey guys, agi ngiga. Ngiga buah ah. Okey. Ha dia meda ta perugu-perugu ketu dah. Hmm ditu giga. Cuak-cuak enggau sandak. Okey, cuak-cuak. Ha. Tu isi ular pansut nya. Okey, dalam tu adai. Adai tu guys. Okey, tu pun perugu. Ah, tu ya bisik guys. Ah, tu ya. Ah. Ah, ini dia. Nya bisik cuak enggau sandak. Hmm. Ya, ya. Ah, nya bisik meh guys. Anyin belalai. Ah. Tu pun mungkin bisi. Ya, tu bisi siti tempat ya berimbai. Okey, kitai numbak dulu. Okey guys, kitai nah numbak ya ngambil buah tu. Hmm. Ha, dia tu dia. Ke numbak buah sawit nya. Nya. Okey. Ambil ambil. Oh, nama tu dekat. Dekat guys. Lekat bakar. Hmm. Okey. Hmm. Besai diri ke perugu guys. Ha. Ha, besai diri ke perugu. Okey. Hmm, cukup mansau. Okey guys, buah maram. Cukup mansau guys. Uh. Ni bisi dulu luah mega sekeda. Baru ngut lah. Ya kalau mansau ke tu, mai baru ngut. Okey. Ha, kita giga bukai dah. Okey guys. Ha, cukup rumit dan kerja tu guys. Mimit salah. Mimit salah kerja. Kena acut duri guys. Nama main. Ke nyamai. Amai amit tapi pedih acut yang ngungut. Ngingit asai. Okey baru setangkai. Ha, nyin ngambil ke jauh nyin. Ngambil ke jauhnya guys. Dia main tu. Termansak. Yin juang yin. Okey, bersih ke dulu guys tu. Uh, cuci-cuci dulu. Nyamaikin lagi. Okey, setangkai aja ditu. Ada tangkai bukai. Okey. Okey, kitai bisi sandak guys. Uh, sandak tu lah kena. Peresa-peresa baru guys, engka bisi semak tu. Selalu dia berimbai enti bisi semak semak. Hmm. Okey dia mai. Durik guys. Jari bisi kena durik. Ti besar sikit dulu. Nadai sikit aja guys. Setangkai. Tangkai ja tapi umbah saya ga. Sik lebih sekilo sik ba setangkai tu. Hmm. Okey, maram tu tentu besar guys. Ha, time dak bukai lo ga. Ke bisi bukai. Semak-semak tu sebelum mindah ke bukai tu. Okay guys. Ha, tolong like, komen, subscribe okay. Okay guys, kita temu ke maram kedua, peluguk ketiga lah. Ha, nya. Okay, kita ingat. Uh, kita numbak dulu. Dalam yin guys. Oh. Nyo luluh guys. Kalau mansau. Iya. Oh. Nama sandak cabut. Hmm. Dah. Dah, dah temu pun dah. Up. Ha nya. Okey. Ambil nyingkau. Hmm. Hari. Sikit tengok cah. Huh. Ha nya banyak lagi. Okey. Hmm. Setangkai guys. Setangkai je. Ha. Okey lah. Tiga tangkai. Kita ngigak ke bukai dah. Okey. Kita ingat bukai dulu guys.